Rijeka, znači stadion jedan, tam idemo pić. Ej, dobro. Ajde neko ne kreira u Michael Furley. Titanic, ono je Titanic. Ono Titanic, ovo. Ej, Mira, ali ono Titanic. Jel ono Titanic? Ono je Titanic. Titanic je negdje ispod vode. Dude, ne. We very go on the beach, you know. Also we very record. Znači, sada smo nešto bili zaboravili. To bi GoPro. To bi GoPro. Neki veri si ga reći zaboravili. Ja jebote, znate onda kada je onak vrluća, ti možeš hodati i jebote, upasti i on tako. Razer je bio 6 sud. Da. Idemo ta negdje, ne dođe. Da, ne dođe. Znači idem unazad, ovak hodam. Ajde, idemo. Hodam unazad. Puknem se bukte u ovaj... U trafostanice, a? Jebeni. Puknem se u kurac. U stup! U stup! Oštećen mozak. Dvorac plus. Onaj, oštećen mozak. Lijepo ćeš. Razer je našao sebe. Evo usika, Baš se imaš ovo. Baš se lijepo. Ja, odaj, treba ružno, ajde usika me jedan za face. Ti ljudi kad dođu. Karajne. Isuse Bože! Da vas sramota? Ne. Sad je trenutno 10 do 5 ujutro. Very good. Malo smo onak čorili onak pol sata. Vaso, oprosti mi. Normalni ljudi griješ. Razer, kad je umoran je hiperaktivan. Ne, ja sam ću da vidim mature kur. Ja, što znači? Vi very green. I'm very good. We're gonna try to act. Stop. Samo da se zna, vam smo već nek bili jako pijani. Tako da ispričavam se za svu moždanu štetu što će dobiti nakon ovog videa, ali jebi ga, very good. Like Americans, I'm gonna try to act like Sweden or some shit like that. A to boga mi ne treba. A ne možeš podržavac lesbijke, a da ne podržavaš pedera, onak. To je poremećen onda. Pa dobro, što se tiče gledanja, da. Imam clickbait, zapravo nije clickbait. Kupanje u 6 ujutru. Okej, kad smo već došli do ovog dijela, znači to je već bilo
praktički klinička smrt koliko smo bili pijani. Tako da very bad. A i stvarno se nadam da ćete uživati u ovom vlogu, zato što onak nisam htio da toliko trošim vremena tam. Bio sam 6 dana tamo i u Rijeci kod frenda. Upoznao sam vas par, što mi je stvarno drago i dosta vas je me htjelo upoznat, ali nisam jednostavno mogu ostati više, tako da bit će nadam se još više prilika. Ali uglavnom ne pokušavajte ovo kod kuće, znači nikako nemojte ići u 5 sati ujutro se kupat na more sa frendoma. Mi smo ošli iz jedinog razloga zato što smo mislili da ima beach party, ali na kraju nije bilo taj dan, bilo je sutra dan, tako da very good. I uživajte u ostatku vloga, very good.